Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya kembali lagi mencari sarang burung. Ya, kali ini juga mencari masih belum jauh dari pemukiman yang ada di kebun. Setelah musim angin, kita coba tetap melakukan pencarian sarang burung, apakah bisa menemukan atau tidak, karena koleksi sarang-sarang burung yang kemarin itu banyak yang berjatuhan, sayang sekali. Dan kali ini saya akan coba kembali mencari yang baru, apakah ada juga yang selamat atau tidak. Ikuti terus petualangan saya hari ini. Dan di lokasi ini burung cukup ramai, tapi belum juga menemukan sarang burung. Oke guys, di atas sana ada sarang burung cabai bunga api. Tadi induknya terbang dari sarang. Sarang burung kena angin. Cabai bunga api montang manting kena angin. Itu tadi sarang burung cabai bunga api, kemungkinan itu masih mengerami karena induknya terbang dari sarang namun belum masuk ke sarang lagi. Kita mungkin lanjut lagi cari sarang burung yang lain. Lumayan capek, kita lanjut lagi. Kemarin sebelum ada angin, di lokasi ini saya mempunyai sarang burung centet, namun sayang sekali udah jatuh karena terbawa angin. Nah, di lokasi ini tadi ada suara pelanduk berisik, kemungkinan ada sarangnya. Kita coba cari terus. Ada di tanaman kapulaga, kemungkinan di teras ini nih. Oke guys, ini ada burung pelanduk semak, ini sedang mengerami diam di sarang. Mantap banget. Akhirnya di musim angin, kalau burung rendah-rendah kayak gini alhamdulillah masih aman guys. Mantap. Ini belum tahu ini ada isinya berapa atau masih telur. Nah, ada di semak kayak gini. Rendah banget kan? Mantap. Itu tadi sarang burung pelanduk semak sedang mengerami, dan ini ada di kebun
ini tidak jauh dari rumah. Walaupun ini musim angin, anginnya cukup gede, tapi alhamdulillah ini ada juga sarang burung yang masih selamat dari badai angin. Alhamdulillah hari ini menemukan sarang burung cabai bunga api dan juga itu tadi sarang burung pelanduk semak. Nah, ini sehabis musim angin jadi sulit banget menemukan sarang burung, tapi alhamdulillah masih juga menemukan. Terima kasih sudah mengikuti petualangan hari ini. Kita lanjut di lain waktu. Salam lestari.